Chers frères et sœurs, en ce matin que Dieu nous offre comme un précieux cadeau, élevons notre voix en prière avec la puissance du psaume 1. Remettons tout notre chemin à celui qui voit bien au-delà de ce que nous pouvons imaginer, qui trace chaque pas avec perfection et qui détruit entièrement toute œuvre de l'ennemi. La parole dit, car l'Éternel connaît la voie des justes, mais la voie des méchants mène à la ruine. Le psaume 1 est une invitation puissante à la confiance, un avertissement contre les forces qui cherchent à nous écarter et une étreinte de consolation pour ceux qui demeurent inébranlables dans la parole. Il proclame que le Dieu qui voit tout protège aussi, qu'il détruit les pièges et qu'il guide les siens vers une vie abondante. Si vous souhaitez que cette protection s'étende sur votre vie et votre famille, écrivez votre nom dans les commentaires. Le psaume 1 est un petit peu plus simple que le psaume 1, afin que nous restions unis dans la prière. Et si vous n'êtes pas encore abonné à la chaîne, abonnez-vous pour être chaque jour avec nous dans la prière. Maintenant, préparez votre cœur. Le Seigneur est prêt à répondre à votre appel. Seigneur Tout-Puissant, devant ta grandeur je me présente. Avec la conviction vivante que tu es mon bouclier, ma force et l'abri, où aucune intention maléfique ne peut me toucher. Le psaume 1. Le Seigneur est prêt à répondre à ta question. Avec la conviction vivante que tu es mon bouclier, ma force et l'abri où aucune intention maléfique ne peut me toucher. Avec la conviction vivante que tu es mon bouclier, ma force et l'abri où aucune intention maléfique ne peut me toucher. Où l'ennemi tente de se cacher. Qu'aucun conseil maléfique n'ait prise dans mon cœur. Qu'aucune relation aux intentions fausses ne trouve de refuge en ma vie. Qu'aucune opportunité qui ne vienne de toi ne puisse séduire mes regards. Seigneur, je réclame que tout filet lancé contre moi soit brisé avant même d'atteindre mes pieds. Que toute porte menant à l'égarement soit fermée avec force et qu'aucune clé humaine ne puisse l'ouvrir. Le psaume 1 dit que tu connais la voie des justes, et cela me donne l'assurance que mon avenir est déjà entre tes mains et que rien, absolument rien, ne peut surprendre celui qui voit la fin dès le commencement. Délivre-moi, Seigneur, des regards saconés qui scrutent pour détruire des paroles, qui louent, pour tromper des invitations qui cachent une trahison. Que ma sensibilité spirituelle soit si affûtée que je perçoive le danger avant même qu'il ne se manifeste. Que j'ai le discernement de discernement, que j'ai le courage de décerner la vie de la mort et le courage de choisir toujours ce qui conduit à ta présence. Père, que aucune flèche lancée dans les ténèbres ne trouve mon adresse, qu'aucune accusation, même déguisée en vérité, ne trouve racine dans mon esprit. Qu'aucune stratégie cachée ne réussisse contre moi, et que lorsque l'ennemi tentera de me surprendre, il trouve autour de moi un mur de feu formé par ton pouvoir qui me rendra en paix. Je te prie, Seigneur, que tu me rendes en paix, et que lorsque l'ennemi tentera de me surprendre, que tu me rendes en paix, que je t'éprouve la vie. Comme il est écrit dans le psaume 1, le chemin des méchants périra. Seigneur, que tout plan né de l'injustice, toute parole issue du mensonge, toute décision nourrie par le mal, perde sa force, s'effondre et disparaisse. Que rien contre ma vie ne puisse prospérer, car je suis caché sous ta main puissante. Et quand, Seigneur, je regarderai en arrière et constaterai combien de pièges ont été brisés avant même que je ne les voie, que je n'oublie jamais que ce n'est ni par chance, ni par hasard, mais parce que le Seigneur, qui connaît la voie des justes,
a choisi de me garder que cette certitude m'accompagne chaque jour, renforçant ma foi, renouvelant mon courage et me rappelant qu'aucun plan contre moi ne prospérera tant que je demeurerai au centre de ta volonté. Seigneur, certaines sphères de ma vie ont besoin de ton toucher surnaturel, des lieux où mes efforts humains n'atteignent plus, où mes ressources sont limitées et où, à mes yeux, les semences semblent stériles. Mais je sais que quand ta main bouge, ce qui semblait infertile commence à fleurir et la moisson arrive de façon surprenante. Que ta présence soit comme un fleuve courant sans cesse irriguant mes racines et les gardant fortes même en temps de sécheresse. Que l'environnement autour de moi ne détermine pas ma fructification, mais que mon lien avec toi soit le fructifiant, le facteur qui soutienne ma croissance. Comme l'arbre près des eaux, ne crains pas la chaleur, que je ne craigne pas les temps de disette, car je sais que ma source est le Seigneur. Que la provision arrive au moment exact, que des portes impossibles s'ouvrent devant moi. Que des opportunités naissent là où il n'y avait que silence et que chaque avancée soit visible non seulement pour moi, mais pour tous ceux qui suivent mon chemin. Père, fortifie mes mains pour que je n'aie pas peur de brandir les armes spirituelles que tu m'as données. Apprends-moi à tenir fermement le bouclier de la foi et à manier l'épée de ta parole avec précision afin que je puisse résister à toute attaque dirigée contre moi. Que mes bras ne se fatiguent pas dans le combat, que mes genoux ne fléchissent pas dans la prière, et que mon esprit ne soit pas affaibli par la lassitude. Donne-moi le courage d'affronter les ennemis visibles et invisibles, sachant que le Seigneur est celui qui me donne stratégie et puissance. Qu'à l'heure des menaces, je reste debout. Qu'en face des provocations, je conserve le focus. Qu'auprès des portes fermées, je persévère jusqu'à les voir s'ouvrir par ton action. Père, accorde-moi le discernement de savoir quand lutter de toutes mes forces et quand rester en silence dans l'attente de ton agir. Enseigne-moi à ne pas gaspiller d'énergie dans des guerres qui ne viennent pas de toi, mais à me battre pleinement dans celles pour lesquelles tu m'as appelé à vaincre. Seigneur, fortifie non seulement mes mains, mais aussi mon cœur, afin qu'il ne se rende pas au découragement. Fortifie mon esprit, afin qu'il ne soit pas ébranlé par les mensonges ou les intimidations. Fortifie ma voix, afin qu'elle proclame la foi et non la peur. Fortifie mes pieds, afin qu'ils ne reculent pas, mais avancent avec détermination vers ce que le Seigneur a fixé pour moi. Quand les combats s'éternisent, donne-moi la persévérance pour continuer. Quand j'ai l'impression d'être seul, rappelle-moi que tes anges campent autour de moi. Quand mes forces commencent à faiblir, répands sur moi une vigueur nouvelle venant directement de ta présence. Père, que mes mains soient entraînées par toi pour affronter toute forme d'adversité. Comme un guerrier se prépare avant d'entrer sur le champ de bataille, prépare-moi chaque jour par ta parole et par la communion avec toi. Que je connaisse les armes appropriées pour chaque jour et que je sois le seul qui peut pour chaque situation. Que je sache quand agir avec audace et quand agir avec prudence. Que rien ne puisse paralyser l'avancement que tu as établi pour ma vie. Qu'aucune voix d'accusation n'ait le pouvoir de m'intimider. Qu'aucune force adverse ne soit capable de m'abattre, car mes mains seront fermes dans l'œuvre et dans le combat que tu m'as confié. Père, que dans chaque lutte, je ne fasse pas que résister, mais que j'avance. Que les batailles ne servent pas à m'affaiblir, mais à me rendre plus préparé. Que chaque victoire m'enseigne quelque chose de nouveau sur ta fidélité et que chaque difficulté
soit un entraînement pour des défis encore plus grands. Dépose en moi la certitude que je ne combats pas seulement pour moi, mais aussi pour ceux que tu as placés à mes côtés pour protéger et bénir. Seigneur, délivre-moi de la peur qui paralyse et de la précipitation qui conduit à l'erreur. Donne-moi l'équilibre pour lutter avec détermination, mais aussi avec sagesse. Que je n'oublie jamais que ma force vient de toi et que sans ta présence même, les mains les plus habiles deviennent faibles. Tout comme le psalmiste avait confiance en toi, convaincu que tu connaissais son chemin, je veux avancer dans chaque combat avec l'assurance que ton regard est déjà sur moi, que ta main me guide et que ta protection m'entoure. Et c'est ainsi que je continue les mains fortifiées pour le combat, le cœur ferme pour affronter tout ce qui viendra. Et l'âme remplie de la certitude que dans chaque guerre tu es à mes côtés me rendant capable de lutter et de vaincre. Seigneur, il existe des blessures qui ne se voient pas s'ils viennent pas à l'œil, ni des douleurs qui ne se traduisent pas en larmes, mais qui rongent en silence la joie et volent le courage. Des blessures causées par des paroles marquantes, des pertes qui ont laissé un vide, des rêves interrompus et des attentes déçues. Aujourd'hui, je t'en remets chacune car je sais que ta présence est le baume qui guérit et que ta voix est plus forte que tous les souvenirs douloureux. Je te demande que ta lumière pénètre chaque recoin de mon âme. Là où il y a de la tristesse accumulée, verse la joie. Là où il y a du ressentiment, sème le pardon. Là où il y a de l'insécurité, établis la confiance. Là où il y a de la peur, plante le courage. Et là où il y a un silence lourd, que le son de ta paix vienne tout remplir. Restaure ma capacité à faire confiance aux bonnes personnes, à croire en l'amour véritable, à attendre sans anxiété, à rêver sans crainte. Que mon âme soit légère pour marcher libre de tout fardeau inutile. Que j'apprenne à lâcher ce qui ne construit pas et à tenir fermement ce qui vient de toi. Ulbati fortifie mon être intérieur pour que les tempêtes extérieures ne m'ébranlent pas. Que je sois comme cet arbre du psaume 1, dont les racines profondes assurent la stabilité même quand les vents soufflent fort. Que ma sécurité soit fondée en toi et non dans les fluctuations incertaines du monde autour de moi. Seigneur, guéris chaque émotion blessée. Enlève le poids de la surcharge émotionnelle et rends-moi la sérénité. Que mon esprit soit clair, mon âme alignée à la tienne et mes émotions équilibrées. Que je sois capable de réagir avec douceur, même face aux provocations, et de garder mon calme dans des situations qui autrefois me déstabilisaient. Père, je veux vivre avec une âme pleine de vie. Que la joie ne soit pas passagère, mais une marque constante, fruit de ta présence en moi. Que ma paix ne dépende pas des circonstances, mais de la certitude que tu es avec moi en tout temps. Que la saison de fructification ne soit pas brève, mais continue. Qu'il n'y ait pas seulement une période isolée de bénédiction, mais une continuité soutenue par ta grâce. Et qu'à chaque nouveau cycle, la quantité et la qualité des fruits augmentent. Je te demande aussi, Seigneur, de me donner le discernement pour prendre soin de ce que tu m'as déjà confié. Que je sache arroser ce que tu as semé en moi. Que je protège les graines des influences nuisibles et que je retire tout ce qui empêche une croissance saine. Que mes décisions soient alignées à ce que tu veux produire pour ne pas gaspiller d'opportunités ni compromettre le développement de ce que tu as commencé. Père, que tout sol dur soit attendri par ton action. Là où des portes aimées sont fermées depuis des années, qu'elles s'ouvrent.
Là où des opportunités sont bloquées, que ton souffle lève tout obstacle. Là où des zones ont été oubliées, que ton soin apporte la restauration. Et qu'au moment juste, chaque graine devienne un arbre fertile. Chaque effort une moisson abondante. Je veux vivre comme une preuve vivante que ta parole est vérité. Je veux que lorsqu'on me regarde, on reconnaisse que ce n'est pas par ma force, mais par la faveur du Seigneur. Père, que ton miracle se manifeste pleinement dans mes rêves, dans ma maison, dans mon travail, dans mes décisions et dans les personnes que je croiserai. Que personne ne reparte pareil après avoir goûté aux fruits que tu as fait naître en moi. Comme le décrit le psaume 1, je veux être quelqu'un qui ne fait pas que fleurir, mais qui reste vert et fort peu importe la saison. Je veux porter des fruits mûrs et doux, prêts à nourrir et à inspirer. Je veux que ma vie soit un témoignage constant que lorsque le Seigneur plante la récolte est certaine et abondante. Et c'est ainsi que je continue irrigué par ta présence, nourri par ta parole, protégé par ton soin et guidé par ton esprit, prêt à vivre un temps de vie. Le psaume 1 affirme le temps de fructification surnaturelle. Le psaume 1 affirme « Mais son plaisir est dans la loi de l'Éternel, et sur sa loi, il médite jour et nuit. » C'est dans cette vérité que je trouve le soulagement, car je comprends que lorsque mon esprit et mon âme se nourrissent de ta parole, les blessures profondes commencent à être soignées et ma vie est restaurée de l'intérieur vers l'extérieur. Que ta parole soit mon remède quotidien, restaurant mon espérance, alignant mes pensées, fortifiant ma foi. Je veux vivre en harmonie avec ce que tu dis de moi et non avec les mensonges qui cherchent à me convaincre que je ne suis pas capable. Père, que chaque partie blessée en moi soit renouvelée, que les émotions confuses trouvent l'équilibre, que les insécurités soient remplacées par la confiance de savoir que j'ai été créé avec un dessein. Que ton Saint-Esprit soit mon conseiller constant, m'apprenant à réagir avec douceur et force à la fois. Que j'apprenne à répondre avec amour même face aux offenses et à garder ma sérénité lorsque tout autour de moi tente de semer l'agitation. Père, transforme les larmes silencieuses en sourires sincères. Transforme le découragement en élan renouvelé. Transforme les nuits agitées en repos profond, que chaque matin soit une nouvelle chance de recommencer et qu'à chaque jour je me sente plus libre. Plus fort et plus proche de ton cœur, comme l'arbre du psaume 1 qui fleurit au bord des eaux. Que mon âme soit nourrie constamment par ta présence, que mes racines s'enfoncent si profondément en toi, que rien ne puisse m'arracher de l'endroit où tu m'as planté, Seigneur. Restaure en moi la joie qui a été étouffée, rallume l'espérance qui semblait éteinte, renforce le courage qui s'était affaibli, que je vive dans la plénitude, non parce que tout est parfait autour de moi, mais parce qu'au-dedans de moi règne une paix véritable, et que cette paix qui ne vient que de toi soit mon bouclier contre toute agitation que mon cœur autrefois marqué par la douleur devienne un témoignage vivant de ton pouvoir de restauration, que mon âme autrefois abattue se relève pour vivre la vie abondante que tu as déjà préparée pour moi, que ton Saint-Esprit soit mon guide. Tel un phare dans la brume, me montrant toujours où se trouve la vie et m'empêchant de m'égarer. Que chaque pas soit soigneusement dirigé et que mon attention reste fixée sur ta voix, même lorsque le monde cherche à me distraire. Comme le psalmiste décrit le juste, qui évite les lieux et les conseils dangereux, je veux avoir la clarté nécessaire pour discerner où je peux être et où je ne dois pas rester.
Je veux la sensibilité de percevoir la différence entre une terre fertile et un sol corrompu, que mes pieds restent toujours fermes. Que je marche sur le chemin de la vie et que je marche sur des sentiers droits où la justice et la paix avancent ensemble. Que chaque décision puisse être prise sans regret avec l'assurance d'avoir suivi ta direction. Père, que mes jours soient marqués par la paix de savoir que je marche sous ta protection, que ma sécurité ne vienne pas de ce que je possède, mais de la certitude que tu diriges chacun de mes pas, que ma vie soit un exemple pour d'autres, montrant qu'il vaut la peine d'éviter les chemins de l'injustice, même s'ils semblent plus faciles. Que ma foi soit continuellement nourrie comme une flamme qui ne s'éteint pas, que mes prières soient vivantes. Pleines de sincérité et non des répétitions vides, que j'apprenne à écouter plus qu'à parler, afin de discerner ta voix au milieu du bruit de ce monde. Je te demande aussi de purifier mes pensées, en retirant tout ce qui n'édifie pas, que mon esprit soit purifié, que ma vie soit une terre fertile pour ta parole, qu'elle y prenne racine profondément et produise des fruits durables. Que mes attitudes révèlent que j'ai marché avec toi, que mes paroles inspirent la foi et que mes choix reflètent ton chemin. Seigneur, fortifie ma confiance afin que je ne chancelle pas devant les défis. Que j'apprenne à voir les difficultés comme des opportunités de voir ton action, que je sois toujours prêt à être façonné, même quand le processus est inconfortable, car je sais que le résultat c'est la croissance. Renouvelle mon courage pour que je ne renonce pas aux batailles qui ne sont pas encore finies. Donne-moi l'endurance pour continuer, la patience pour attendre et le discernement pour agir au bon moment. Que ma foi ne repose pas sur des émotions, mais sur la certitude de qui tu es. Père, mets dans mon cœur un amour renouvelé pour ta maison, pour la communion avec mes frères, pour le service dans ton royaume. Que je trouve de la joie à me réunir avec ton peuple, à te louer, à apprendre et à grandir ensemble. Que ce renouveau soit si profond qu'il transforme ma façon de penser, de parler et d'agir. Que ma vie soit marquée par la joie de te servir, le zèle à t'obéir et la volonté de suivre tes pas. Seigneur, ouvre mes yeux pour que je voie combien j'ai encore à apprendre et à grandir. Donne-moi faim et soif de justice, le désir de te faire croire. Donne-moi la joie de te servir, le désir de te faire croire. Donne-moi la joie de te servir, le désir de te faire croire. Donne-moi la joie de te faire croire. Le désir de mieux connaître ta volonté et la disposition à la mettre en pratique. Et la disposition à la mettre en pratique. Et lorsque ma foi sera renouvelée, qu'elle ne reste pas enfermée en moi, mais qu'elle soit partagée avec ceux qui ont besoin d'espérance. Que je sois un instrument pour fortifier les autres, que je sois un instrument pour fortifier les autres. Pour relever ceux qui sont faibles, pour rappeler à ceux qui ont abandonné que la vie et la victoire se trouvent encore en toi. Père, que mon chemin soit marqué par la constante, Père. Que mon chemin soit marqué par la constante, que je persévère dans le bien et que je reste ferme sur la voie, et que je reste ferme sur la voie qui mène à la vie. Que, comme le décrit le psaume 1, je trouve ma joie dans l'obéissance à ta loi, et que cette joie soit le carburant, qui me permet de tenir jusqu'au bout. Père, je te demande que toute action de l'ennemi contre ma vie soit anéantie. De l'ennemi contre ma vie soit anéantie. Que les plans conçus dans l'ombre soient exposés et démantelés. Que chaque stratégie cachée soit révélée avant qu'elle ne cause le monde. De même que le vent disperse la paille sèche,
de même que le vent disperse la paille sèche. Que ta présence disperse toute œuvre de destruction qui tente de s'approcher. Père, que les vents qui s'élèvent contre moi deviennent des vents qui me propulsent vers l'avant. Deviennent des vents qui me propulsent vers l'avant. Que ce qui a été conçu pour me blesser se transforme en marche vers un avancement encore plus grand. Que chaque bataille remportée serve de témoignage pour montrer que tu es le Dieu qui combat pour moi. Revêt-moi de l'armure spirituelle pour affronter chaque ennemi. Mets entre mes mains les armes appropriées pour résister. Et dans mon cœur le courage de ne pas reculer. Que mes pieds soient fermes dans ta vérité, afin que je ne sois pas entraîné par les mensonges ou les distractions. Seigneur, éloigne de moi toute influence qui cherche à me détourner du chemin de la justice. Garde mes pensées pour que je ne prenne pas des mensonges pour des vérités. Que mon regard reste fixé sur toi et que mon espérance soit redoutée à chaque nouvelle aube. Je te demande aussi, Seigneur, d'entourer ma famille de ta protection. Qu'aucun mal ne puisse franchir les barrières spirituelles que ton pouvoir établit autour de nous. Que les paroles de menace s'évanouissent, que les attaques spirituelles soient annulées et que la paix règne dans chaque lieu où nous posons les pieds. Père, apprends-moi à combattre avec sagesse. Que je sache quand avancer et quand rester en silence. Que je reconnaisse le moment d'agir et que je puisse entendre ton intervention. Et surtout que je n'oublie jamais que la victoire ne vient pas de la force humaine, mais de l'action du Seigneur des armées. De même que la paille ne subsiste pas, que toute œuvre contraire perde sa force, se désagrège et disparaisse complètement. Qu'aucun ennemi ne reste debout face à la lumière de ta gloire. Que ton souffle emporte tout ce qui ne vient pas de toi. Père, que je vive en ayant toujours conscience que je ne suis pas seul dans le combat. Que je garde à l'esprit que des anges sont envoyés pour me garder. Que ta main est étendue sur moi et que ta parole est mon bouclier. Que chaque pas soit accompagné de la certitude que ton soin m'entoure de toutes parts. Et que traversant les combats, j'en ressorte plus fort, plus sage et plus rempli de foi. Que je regarde en arrière et reconnaisse que chaque bataille remportée fut une occasion de voir ta main agir. Que chaque délivrance reste gravée dans ma mémoire comme une preuve de ton amour et de ta fidélité. Ainsi, je marche, Père, confiant en ta puissance ferme dans ta vérité et en sécurité sous ta garde, sachant que toute force adverse sera dissipée comme la paille au vent lorsque ta présence se manifeste. Seigneur, combien de fois mon cœur veut aller plus vite que ton temps. Combien de fois je m'agite pour des choses que tu contrôles déjà. Aujourd'hui, je te demande d'apaiser mon intérieur. Que j'apprenne à vivre sans anxiété, car je sais que tu prends soin de chaque détail. Que j'ai la sérénité d'attendre la confiance de te remettre mes fardeaux et la gratitude pour reconnaître ce que j'ai déjà. Je veux ressentir ta paix, remplir chaque espace où régnait l'inquiétude. Je veux entendre ta voix douce qui ne crie pas mais qui guide avec fermeté. Je veux apprendre à valoriser chaque moment avec toi-même dans les jours ordinaires, car je sais que c'est aussi là, dans le simple et le silence que tu parles. Père, aide-moi à rester ferme sur ton chemin, même lorsque le monde autour tente de me distraire. Apprends-moi à trouver mon plaisir dans ta parole, à la méditer jusqu'à ce qu'elle fasse partie de moi, qu'elle soit ma nourriture quotidienne, ma direction certaine et ma consolation dans les moments de doute. Quand je me sens fatigué, rappelle-moi que je n'ai pas à tout porter seul.
Quand je me sens incertain, rappelle-moi que tu es mon refuge. Quand je me sens perdu, rappelle-moi que ta voix est mon guide. Que chaque respiration soit un rappel que je suis ici, parce que tu me soutiens. Aujourd'hui, je choisis de me calmer devant toi. Je choisis de faire confiance même quand je ne vois pas encore. Je choisis de croire que tout ce qui m'arrive sert à me fortifier, à m'enseigner et à me rapprocher de toi. Père, que ce moment de dévotion soit comme une étreinte qui réchauffe comme un fleuve, qui rafraîchit comme un phare, qui oriente, que j'en ressorte plus léger, plus confiant et plus disposé à avancer avec espérance. Et que chaque jour, je revienne à ce lieu de repos, me rappelant que plus que de gagner des batailles ou d'atteindre des objectifs, le plus important est de rester près de toi. Le psaume 1 nous invite à contempler une image de force et de constance. L'arbre planté près des ruisseaux qui donne son fruit en son temps et dont le feuillage ne flétrit jamais. Ce n'est pas qu'une belle métaphore, c'est un portrait vivant de ce que signifie être enraciné dans la présence de Dieu. La vie avec Dieu fonctionne ainsi. Lorsque nous choisissons de nous nourrir de lui et de sa parole, notre stabilité n'est pas définie par les saisons que nous traversons. Nous pouvons affronter des jours difficiles, des changements inattendus et même des périodes de silence et pourtant garder la vie et la vigueur car nous ne sommes pas soutenus uniquement par ce qui est visible. Il existe une source qui ne tarit jamais, telle que coule la paix, la direction et la force dont nous avons besoin. Le psalmiste nous rappelle aussi que cette vie stable naît du plaisir de connaître la volonté de Dieu et de la méditer. Méditer, ce n'est pas simplement lire quelques versets à la hâte, mais les laisser pénétrer dans notre esprit et notre cœur, modeler nos pensées, nos attitudes et nos choix. C'est entretenir un dialogue constant avec la parole, sans souvenir dans le travail, dans la maison et même dans les petits choix du quotidien. C'est ainsi que les racines grandissent et s'approfondissent. Et, lorsque les racines sont solides, ce n'est pas n'importe quel vent qui les fait tomber. Ce n'est pas n'importe quelle difficulté qui vole l'espérance. Ce n'est pas n'importe quelle voix contraire qui ébranle la confiance. L'arbre planté près des eaux sait que le fruit viendra car il est relié à une source fidèle. De la même manière, celui qui demeure en Dieu comprend que le moment juste finit toujours par arriver et que la moisson est le fruit non seulement des efforts, mais surtout de la persévérance. Se reposer dans les soins de Dieu ne signifie pas rester inactif. Cela veut dire agir, décider, avancer avec la sécurité que tout est dirigé par une main souveraine. Cela signifie faire notre part avec dévouement sans porter le fardeau de ce qui échappe à notre contrôle. C'est comprendre que chaque fois, chaque pas, chaque tentative et même chaque retard apparent font partie d'un plan plus vaste que le Seigneur est en train de bâtir. Ce soin se manifeste aussi dans les détails. Il est dans les délivrances que nous ne percevons même pas, dans les réponses qui arrivent au moment parfait, dans le courage renouvelé, les jours où nous pensions ne plus pouvoir avancer. Il est dans les rencontres qui changent notre trajectoire, qui nous font croire que notre vie se révèle être des protections. Si nous apprenons à porter attention à ces détails, notre gratitude grandira et notre confiance deviendra plus solide. Et avec cette confiance, nous vivrons comme cet arbre enraciné, nourri et fécond non pas par hasard, mais par choix et fidélité. Si ce message a résonné, vous abonnez-vous dès maintenant à la chaîne pour ne manquer aucune de nos nouvelles vidéos.
et partager ce moment de dévotion avec quelqu'un qui a besoin de se rappeler qu'il y a encore une source vivante qui veille sur chaque détail de sa vie.